Salam mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan. Genduari, ope denga kita megiken Kata Dibata si jadi bahan i bas pekan doata berngi si peenemken, mari sipindo kita gegeh man Tuhan, arah kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas Kam tetap nemani kegeluhen kami. Bapa, i bas paksa genduari, enggo kami sikap ndengkehken kerna kataNdu, si jadi bahan i bas pekan doa kami berngi si peenemken enda. Kam Bapa si ngajari kami alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah tole kata si begiken kami arah kemahenNdu banci pe ipakeken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Enda Bapa, toto sembah kami, reh kami ku Kam arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen Tuhan, si jadi bahan khotbah i bas wari enda, berngi si peenemken enda ibuat i bas Padan si Mbaru, Matius bindu 6 ayat 16 seh ku ayat 18. Iogeken kami man banta kerina bagenda Kata Dibata kerna erpuasa. Adi erpuasa kam, ola peberjut-berjutndu ayondu bagi kalak pekulah-kulah. Kalak pekulah-kulah iperberjut-berjutna ayona bagi kalak melehe, gelah ieteh kalak ia erpuasa. Inget, ia lanai ngaloken upah i bas Dibata nari. Tapi adi erpuasa kam, erduhaplah, jenari suri bukndu, gelah la ieteh kalak kam erpuasa. Tapi Bapandu si ngidah perbahanenndu e, Ia nge si mereken upahndu. Seh i jenda Kata Dibata. Sekali nari sapa kami kam, mejuah-juah man banta kerina, salam sehat man banta kerina. Nande bapa turang senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, si jadi tema man banta i bas pekan doata berngi si peenemken enda, e me kap ertoto ras erpuasa. Ertoto ras erpuasa. Enggo piga-piga wari kita erlajar kerna Kata Dibata, kerna ertoto, ertoto, janah uga kin pengajar ni si tuhuna, uga kin kita ngasep ngalemi ope denga kita ertoto, jenari kekelengen Tuhan i bas berngi si peenemken enda kita ngerana kerna erpuasa. Jadi, nande bapa turang senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, idah kita maka i bas padan si ndekah, bage pe padan si mbaru, melala tokoh-tokoh Alkitab si ngelakoken puasa. Esra misalna, ia erpuasa ope denga ia njumpai raja. Daniel pe erpuasa. Yesus Kristus pe ia erpuasa selama 40 wari, 40 berngi, ope denga ia ngelakoken pendahinna, pelayanenna. Jadi nande bapa turang ras senina, kami secara pribadi pe pernah nge ngikuti ngelakoken puasa tupung kuliah denga. Jadi engkai maka lanai erpuasa, erkite-kiteken rembang sange mata kuliah dogmatika. Jadi nina, puasa yang benar adalah ketika kita itu merendahkan diri di hadapan Tuhan. Puasa yang benar adalah ketika tidak sibuk dengan urusan sendiri. Puasa yang benar adalah menunjukkan kasih kepada sesama. Dan puasa yang benar adalah tidak berbuat jahat. E makana kuinget maka puasa pe aku sange la man, la minem, mulihken, iingetken kerna puasa yang benar i bas mata kuliah e, jenari me lanai puasa. Jadi nande bapa turang ras senina, si tuhuna adi siidah ndai kerna tokoh-tokoh Alkitab pe si ngelakoken puasa, enda salah sada bentuk cara hubungen pribadi ia ras Tuhan, guna mindo kai si ibutuhkenna man Tuhan. Jadi, kekelengen Tuhan i bas paksa genduari, idah kita ndai arah dua bahan khotbahta i bas Joel 2 ayat 12 si jadi bahan invokatiota, ngataken maka si itekanken i je e me kap jera. Jera jadi labo hanya terjeng la man saja, tapi la man, la minem ras si deban, tapi lebih ku bas usaha uga ngerembakken diri mulih ku Dibata. Seh maka disinen i bas ayat 14 teridah i je arah sikapta erkiteken kita enggo tangis nina i bas kitab Joel ngatakenca enggo ngaloken suatu hal, e me kap mbera-mbera erkusur ukur Tuhan. Erkusur ukur Tuhan Dibatandu nina. Jadi nande bapa turang ras senina i bas ayat si peduaken, i bas Matius bindu 6 ndai ayat 16 seh 18, enda pe idah kita kerna pedah Yesus tentang puasa. Puasa. Jadi menarik situhuna, i bas pasal 6 enda si idah kita kekelengen Tuhan. Telu hal si harus ilakoken kita, la perlu ieteh kalak, la perlu pekulah-kulah, tapi Dibata si mereken upah. Kai telu hal e? Si pemena e me kap ikataken kerna mere. Adi mere kam man kalak si deban, ola padah idah kalak. Ula palah gejek-gejekken. Sebab i je kari makana lit dalan Dibata guna mereken upah. E maka si peduaken kerna ertoto. Adi ertoto kam, ula pekulah-kulah, ula i pinggir dalan, ula idah kalak si deban. Tapi dikune kam ertoto, masuk kam ku kamar, eruk pintun. Jenari Dibata ngidahsa ras Dibata mereken upah. Bage pe hal wari enda si jadi bahan khotbahta i bas pekan-pekan enda, e me kap kerna erpuasa. Adi erpuasa, ola peberjut-berjut ayondu bagi kalak si melehe, nina me bage, tapi erduhaplah jenari suri bukndu. Gelah la ieteh kalak kam erpuasa, tapi Dibata ngeteh, janah Ia si mereken upah. Jadi nande bapa turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, teluna la perlu igejek-gejekken, tapi biarlah Allah yang tahu kai si lakoken kita. Nande bapa turang ras senina, engkai makana kata Dibata si jadi renungen i bas pekan doa enda si jadi pelajaren man banta, erkite-kiteken terjadi sada hal si la mehuli tupung sada e. Kalak si erpuasa, ia merasa bahwa dia itu lebih tinggi, ia e lebih badia, rikut ras i bas ia lebih badia e kalak si deban lebih rendah. Jadi Yesus Kristus sendiri tangkas idah kita maka ia ajar-ajarna la ngelakoken puasa, em si kritisi kalak Jahudi ras kalak Parisi, me bage, "Kami pe erpuasa, ajar-ajarndu sendiri engkai maka la erpuasa?" Tapi kekelengen Tuhan, kai si tuhuna nina Yesus, kehadiren i tengah-tengah ajar e, e me kap sada paksa keriahen. Kehadiren Yesus e, e me paksa keriahen. Sedangken i bas puasa e me paksa ncidahken kecedan ate erkite-kiteken dosa. Ya, Jesus enda em simbol keriahen. Yesus e enggo reh em simbol keriahen, e maka konsep si ndekah kerna puasa si tuhuna enggo perlu berubah. Berubah. Lanai i bas posisi kecedan ate erkite-kiteken dosa, tapi Yesus si enggo reh e, e mereken keriahen. Keriahen seh maka ipandang Yesus, ola pala berjut-berjut ayondu bagi kalak si melehe, gelah ola ieteh kalak kam erpuasa. Engkai maka bage? Sebab keriahen e identik dengan sukacita, kemenangen si labo perlu bagi tempa ayo melehe, bage. Tapi suri bukndu, janah erduhaplah kam. Em tandana semangat ndalani kegeluhen la idah ketika berpuasa. E maka nande bapa turang ras senina, labo perlu lemas-lemas nina Tuhan Yesus idah kita i bas kata Dibata si sendah enda. E maka, Si penting bagi kata Joel ndai, robahlah janah tetaplah perembak diri ras Tuhan. Bage ka pe si wari enda si jadi penekanen man banta, i bas tema si seh man banta, ertoto ras erpuasa. Duana e, e me membina hubungenta secara pribadi ras Tuhan. Adi ikataken membina hubungen ras Tuhan, harus enda ibahan palasna alu mehuli. La erkiteken kiniganjangen ukur, tapi erkiteken mpeteruk diri. E makana i bas kita ngelakoken puasa nande bapa turang ras senina, marilah silakoken e alu tulus, alu tutus. Motivasita memang mehuli, labo enda erbahanca kita gelah memegahken diri, kita lebih mehaga daripada kalak si deban, kita lebih rohani daripada kalak si deban, tetapi hubungen spiritualitasta ras Tuhan si perembak. Jenari si peduaken, tujun kita erpuasa kekelengen Tuhan. Labo enda maksa Tuhan guna nehken kai si pindo kita. Lit kap bage, kalak erpuasa, "Kuerpuasalah, langa kudat pendahinku, meranca kuerpuasa, kudat dahinku, aku erpuasalah, langa kudat jodohku, meranca aku erpuasa, kudat jodohku, aku erpuasalah, langa ibereken Dibata man tengah-tengah keluarga kami anak, e maka gelah iberekenNa erpuasalah aku, erpuasalah kami i tengah-tengah jabu kami." Jadi nande bapa turang ras senina, tujun erpuasa e labo ka memaksa Tuhan mbereken kai si iperluken kita. Tetapi i bas kita puasa e, sadar kita maka tuhu-tuhu sura-sura Tuhan si terjadi i bas tengah-tengah kegeluhenta. Amin pe kai si pindo kita kekelengen Tuhan langa seh, tapi erkiteken hubungen spiritualitasta ras Tuhan enggo rembak, ngejap kita maka sura-sura Tuhan berarti langa paksana. Arah kedekatenta ras Tuhan, e mbabai kita rukur mehuli, ngangkai, ngejapken, maka langa kepeken waktu Tuhan. Jadi, si terakhir kekelengen Tuhan, puasa si tuhu-tuhu mperembak dirita ras Tuhan, janah fokusta pe tetap ku Dibata saja, guna kita ndatken kuasa i bas Dibata nari guna ndalani kegeluhenta. Bagi Yesus, Ia erpuasa ope denga Ia menaken pelayanenNa. Kita pe, dikune kita ngelakoken puasa i tengah-tengah kegeluhenta, tujunta si mehuli, ndatken kuasa i bas Tuhan nari, guna jadi pergegeh man banta i bas ndalani kegeluhen enda. Ula kal kita memandang rendah kalak si la ngelakoken puasa. Tapi adi geluhna merendahken diri di hadapan Tuhan, ia ada untuk orang lain, janah pe kekelengen Tuhan, ia la ngelakoken jahat, enda me ka pe salah sada bagin puasa. E makana tetap terpuji termulia gelar Tuhan arah kata enda ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Bapa kami si ni Surga, i bas kataNdu si enggo rati kami, ngajari kami, o Tuhan, guna tetap setia man baNdu, setia ertoto ras ngelakoken puasa i tengah-tengah kegeluhen kami. I bas kami ngelakoken puasa enda, o Tuhan, la meganjang ukur kami, tapi meteruk pe ukur kami. Tetap kami ndalanken si ngena ate Tuhan, janah ngasup pe kami ngaloken si ugapana pe i tengah-tengah kegeluhen kami. Sebab i bas kami ertoto ras erpuasa, iangka kami kai sura-sura Tuhan si mehulina i tengah-tengah kegeluhen kami. Enda Bapa, toto sembah kami, reh kami ku Kam, arah AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin.